Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina Moria, i ja pa pe kita ringan. Sope kita ras-ras ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 12 seh 18 Juli, mari ras lebe kita ertoto man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas paksa enda ate kami ras-ras ngaloken kataNdu, i bas bahan PA Moria kami. Tuhan memberkati si peangkaken kataNdu sura-suraNdu man kami, janah banci ka pakeken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ngerana Kam kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 6 seh 15, bagenda firman Tuhan. Ingetlah maka kalak si sitik ngerdangken benih, sitik kap iperanina. Kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Sekalak-sekalak ibereken Allah sue ras si enggo tetapkenNa i bas ukurna, ola alu pusuh jungut-jungut ntah pe bagi si terpaksa. Sabap Dibata ngkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur, alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi, seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin si mehuli, si apai pe. Kerna kalak si bage lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo iambur-amburna pemerena man si musil, kiniulin e tahan seh rasa lalap." Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si perlukenndu, Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerenndu si ialokenna bekas pendahin kami. Sabap penampat si persembahkenndu e labo saja ncukupi keperlun kalak Kristen si lit bas kekurangen, tapi pe sampur jadi pengataken bujur man Dibata. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus. Pengakunndu e payo adi teridah kam menang i bas soal nampati. Janah erkiteken penampatndu e nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe pujina Dibata erkiteken persadanndu si nteguh, si teridah man bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Totokenna pe kam alu dem keleng ate, nginget lias ate Dibata si la tersipati si seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemerena si la terkataken nari uga ulina. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta alu tema mere persembahan alu ukur meriah. Janah enda merupakan hubungan pribadi dengan Tuhan, alu tujun gelah Moria meteh palas tujun ras pengajuk mereken persembahen, ras peduaken ratur mereken persembahen persepuluhen. Kekelengen ni Tuhan, salah sada sumber keuangan gerejanta e me arah persembahen persepuluhen nari. Ntah pe bagian perpuluhen, ntah pe persembahan bulanen, ya, bahasata gereja ikataken pe persembahan bulanen. Maka i bas kesempaten enda mulihi kita erlajar kerna persembahan persepuluhen. Mera arah PA-nta sendah semakin pegegehi kinitekenta i bas kita nehken persembahan si mehulina man Dibata, khususna man banta si seh ngayak genduari, lenga tergerak guna ikut muat bagin i bas nehken persembahan persepuluhen. Metode i bas PA-nta sendah e me BGA, mera semakin reh bagesna pengangkanta, kerna palas teologis i bas kita nehken persembahen persepuluhen. Kekelengen ni Tuhan, latar belakang si man ogenta sendah e me kap kerna penjemba man perpulungen Korinti, gelah ersuruh ras meriah kel ukurna ikut muat bagin i bas nampati perpulungen Judea si sangana mengalami kesusahen. Perpulungen i Korinti pernah nuriken ukurna guna nampati perpulungen i Judea ras pujiken Paulus sikap perpulungen Korinti enda man perpulungen i Makedoni. Janah kai si ikataken Paulus enda pegegehi ras tole njemba perpulungen Makedoni guna akhirna ikut muat bagin i bas nampati. I bas ayat 2c ikatakenna, "Erkiteken ketutusenndu nteremen i bas ia enggo keke ukurna." E maka i jenda mulihi Paulus mpersingeti perpulungen Korinti guna merealisasiken sura-surana ndube, sabap banci jadi Mela kari iakap perpulungen Korinti. Dikenca reh Paulus ras perpulungen Makedoni, janah dapetina langa sikap perpulungen Korinti. Jenari iutus Paulus Titus ras teman-temanna si deban leben ku Korinti guna mpersingeti ras nikapken perkuah ate ntah pe penampat si enggo ipadankenna ndube. Persembahen si iberekenna bekas ukurna meriah dingen labo terpaksa. Si penting labo soal nominal, tapi ukur suruh ras motivasi i bas kita nehken penampat. Janah i jenda ipake Paulus gambaren kerna kalak nuan page ntah pe gandum. Gelah banci perpulungen e ersuruh ukurna ras sukarela i bas nehken persembahen, rikut ras penampatna man kalak si sangana mengalami kesusahen. Maka kalak si sitik ngerdangken benih sitik ka peranina, kalak si melala ngerdangken benih melala ka peranina. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang bage pe nakan si man pangan, dingen Dibata ka si peturah benih e janah mereken uli erlipat ganda. Maka lumbaken Paulus perpulungen e banci merdang, banci rani erkiteken perkuah ate Tuhan. Lit gegehna guna nampati erkiteken leben Tuhan si enggo masu-masu kegeluhen perpulungen e. Janah i bas penampat si isehken perpulungen e pe, labo erbanca kegeluhenna erkekurangen, sabap Dibata ngasup mereken man banta kasa kai pemerena alu sampur. Janah penampat si isehken perpulungen e labo hanya ncukupi keperlun kalak Kristen si sangana lit bas kekurangen, tapi mendorong perpulungen si enggo isampati gejapkenna perkuah ate Tuhan, si erbanca perpulungen pe ngataken bujur man Tuhan. Bahkan i jenda pe cidahken Paulus persadan si ntegu alu tetap sisampat-sampaten sebagai kula ni Kristus. Subuk i tengah-tengah perpulungen kalak non-Jahudi, ya, Makedoni, Korinti, ras kalak Jahudi perpulungen i Judea. Bagi si nikataken Paulus i bas 1 Korinti 12 ayat 26, "Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut ngejapkenca. Janah adi sada ringring pehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah." Kekelengen ni Tuhan, pesan si banci siidah i bas ogenta sendah e me si pemena soal kepedulian mediate, nandangi keberlangsungen pelayanen tengah-tengah perpulungen kasih. Pelayanen kasih si enggo iteladanken Yesus Kristus arus terus erdalan la banci ngadi. Pelayanen kasih jenda labo terjeng man sapi-sapi kalak si tek si butuh penampat, tapi pe man sekelewetna i bas rangka pembarken Berita Si Mehuli. Si e kerina harus idalanken kalak si tek, maka arus lit dukungen arah perpulungen nari, salah sadana arah dukungen dana. Si peduaken soal ngataken bujur man Dibata. Kalak si tek si enggo tergejap i bas ia keleng ate Dibata, i bas geluhna la banci lang geluhna dem alu pengataken bujur man Dibata. Logikana kalak si bagenda enggo lanai man ia iahenken, enggo turah kesadaren bas dirina ngataken bujur man Dibata. Janah i bas ia nehken pengataken bujur, isehkenna alu dem sukacita. Perpulungen Korinti e me contoh nyata, maka lenga tutu gejapkenna keleng ate Dibata si luar biasa i bas kegeluhenna. Maka isingetken Paulus kerna padanna ndube guna nampati perpulungen Judea. Jadi si penting i jenda labo soal nominal, tapi ukur suruh ras motivasi i bas nehken persepuluhen. Palas teologis i bas kita nehken persembahen enggo tangkas i bas Konfesi GBKP ras buku katekisasi. I bas Konfesi GBKP memang la lit secara spesifik ngerana kerna persembahen persepuluhen, tapi secara tersirat lit i bas bab 10 kerna poin 2 i bas ibadah. Kami percaya bahwa segala ibadah merupakan panggilan untuk memuliakan Allah melalui segala sesuatu yang diberikan Allah dalam hidup orang Kristen, baik pengetahuan, bakat atau talenta, dan harta milik. I bas uraian enda lit je tersirat maka nehken persembahen perpuluhen e me panggilan untuk memuliakan Allah. I bas buku katekisasi lit penjelasen kerna persembahen i bas pertemuan 34, tapi la lit uraian secara spesifik kerna ngerana persembahen persepuluhen. I bas buku e hanya itulisken kerna bentuk-bentuk persembahen si lit bas GBKP, maka persembahan dalam setiap ibadah gereja termasuk PA dan PJJ, persembahan pesta panen kerja rani, persembahan persepuluhan, ras persembahan ucapan syukur. Kerina bentuk persembahan e ialokasiken guna biaya-biaya kegiatan si berkaitan ras kesaksin, persekutuan, bage pe pelayanan, ras kerina kegiatan penunjang pelayanan. Guna melengkapi bahan pengajaren e akap kami arus itambahi alu bahan pengajaren si khusus membahas kerna persepuluhen. Kekelengen ni Tuhan, adi la kami silap sistem persepuluhen enggo ilaksanaken bas gerejanta benaken tahun 2000. Keputusen secara sinodal e akap kami labo keputusen si main-main. Tek kami maka lit proses si ndekah si melatar belakangi litna keputusen si e. Arah pergumulen-pergumulen si terjadi bas pelayanan, penelitian-penelitian si sifatna teologis, bage pe arah perbandingen-perbandingen i bas gereja-gereja si deban nari, si menerapken sistem persepuluhen. Ertina adi enggo menjadi keputusen bersama, mari sidukung ras silakoken. Janah adi siperdiateken keadaan gerejanta sebelum ras sesudah berlakuna sistem persepuluhen enda, akap kami enggo melala manfaat si banci nanami. Amin pe tentuna lenga bo maksimal erkiteken nterem denga kita si lenga nehken persembahan persepuluhenta, ntah pe la kita konsisten nehken setiap bulanna. Maka akap kami perlu terus-menerus kita erlajar nehken persepuluhen. Ula lebe siukurken nominal, tapi erlajar lebe kita konsisten nehken persepuluhen setiap bulanna. Umpamana 100.000 sisehken secara konsisten setiap bulan. Adi enggo sikalkulasi bas sada tahun labo kekurangen, tingkatken nominalna, ras terusna. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras sibuktiken janji Tuhan. Apakah payo maler pasu-pasu Dibata man banta kalak si setia nehken persepuluhen? Dibata tetap ngasup kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kebenaran kataNdu, Tuhan memberkati. Tuhan nampati kami ndalanken kai si menjadi tanggung jawab kami erkiteken geluh kami enggo ipasu-pasu Tuhan. Arah kami nehken persembahan pengataken bujur kami. Arah kami nehken perpuluhen kami, ntah pe bagian perpuluhen kami, ntah pe persembahan perbulanen kami. Tuhan tetap si masu-masu kerina kami perpulungenNdu. I bas Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin.